ыытыллар культура уонна спорт эстафетатын лауреаттара Любовь Колосова, Илья Габышев. Бүтүн киэһэнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, убаастабыллаах ыалдьыттар. Тулабыт эргиччи тоҕо баҕас кэрэтэй, балыктаах, балыктаах, балыктаах киэһэтэ. Биһиги бүгүн норуокка киэн биһирэбили ылбыт, уостан түспэккэ ыллана сылдьар, элбэх киһи таптаан ыллыыр ырыата, балыктаах киэһэтэ ырыа айыллыбыта биэһин сылын бэлиэтиирин дьоро киэһээҕэ муһундумут. Кырдьык даҕаны көнө наҕыы хонуулаах, хатыҥ чараҥ тыалардаах, кэккэлэспит дьиэлэрдээх, эдэр сэнэх ыччаттаах, үлэһит хоһуун дьоннордоох, таптыыр балыктаахпыт бөһүөлэгин наһаа кэрэтик хоһуйан, ырыа оҥорон таһаарбыт эбиттэр олохтоох эдэркээн уол Байбал Хаабыһап уонна оччолорго Балыктаах оскуолатыгар музыка учууталынан анаан үлэлии кэлбит эдэркээн баянист кыыс Галина Шахурдина. Сыл да хонук, бириэмэ түргэнник ааһар. Номнуо балыктаах киэһэ суруллубута биэһин сыла. Онтон бүгүн биһиги Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбытын Туймаада ансаамбыл кэнсиэрдиир саалатыгар түмэн, балыктаахпыт сылаас киэһэтин көһөрөн аҕалан, эһиэхэҕэ бар дьоммутугар бэлэх уунабыт. Балыктаах киэн эбэтин ыраас салгынын иҥэринэн, мааны айылҕатыттан күүс-уох ылан улааппыт, айылҕаттан айдарыылаах алгысчыт Александр Артемьев Кулан. Майылаах дорогиһа мустан тыыннаах дорҕоонунан кутуллар ырыа-тойук истэн саха дьоно бараххаттар бу Мэҥэ нэһилиэгин дьоно ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар холкутаан уоскуйан Саҥа дьыл ылбыт үүнүүтэ бу ааһан эрэ ылбыт бүтэһик ыйын туолуута айылҕа тиитинэн күн-дьыл хаамыытынан олох бараххан устан иһэр һуккуллар уулаах өрүһүнэн, үрэҕинэн баран иһэр биир кэм бэрт түргэн бэйэлээхтик элэгэлдьитэр күнүнэн-дьылынан Ыйдаран, сирдэтэн, олохпутун олорор кэммитигэр киһи барахсан ардыгар санааҕа батта таһылайар. Ол-бу дьиэтээҕи, уоттааҕы чугас дьонун туһугар долгуйар, чугастык ылынар оннук айылҕалаах буолла. Айылҕалаах уонна айылгылаах буолла. Ол иһин дьэ манна кэлбиччэ, бу бары бииргэ мустубучча, биир санааны, биир тыыны туппучча, ону тэҥэ билигин бу аныгы ситиминэн көрөн-истэн олорор дьоммут-сэргэбит ыраах өрүс нөҥүө тайҕа быыһыгар тайаан сытар балыктаах эбэбит бараххан кытылынан сүүһүнэн уот лаампаларынан сырдатынан Бу кыһыҥҥы киэһэ унаар торхо күөх буруону үөһэ ыытан, киэһээҥҥи оһох оттуллан, эбэтэр аныгылыы билиҥҥи кылаас дьиэҕэ дьон-сэргэ уоскуйан, олорор кэмигэр оҕо ааспыт аһыныаххайын, эдэр ааспытын эргитиэххэйин, сааһырдыбыт диэн хаппаҕырбакка, ким эрэ, ким эрэ кырдьар кэм кэлээри гынна диэн, онон хайдах эрэ бэйэни кыччатыммакка, кыйыттыбакка, Ыарыы дьаҥ буулаата диэн дьиэҕэ хаайтаран хааллыбыт диэн санаарҕаабакка, көхсүбүт кэҥээтин, илиибит атахпыт сымнаатын уонна дьэ үчүгэй бэйэлээхтик олорон эрэҥҥит, бу хобо чыраан тыаһын истэҥҥит, илиигитин атаххыты сымнатаҥҥыт, хараххыты симэҥҥит, ыраах-ыраах сирдэринэн тайааҥҥыт, өй-санаа бараххан Киһини илдьэр, көтүтэр, абылаҥнаах айылгытыгар уйдараҥҥыт. Бу хаала иһигэр хаайтаран хаалбакка, бу киэһээҥҥи аҥардас күнүнэн-дьылынан тохтообокко, олоххут инникитин, ааспыт кэмнэрин барытын түмэ тардан билиҥҥигэ аҕалан, ол билиҥҥибит дьэ күүстээх, кыахтаах, үтүө кэм буолан, инникини түстээн, оҕолорго, ыччаттарга үүнэн иһэр көлүөнэ дьоҥҥо, аймахтарга, урууларга, бука барыларыгар кырдыгы ырааһы түстээн, аныгы киһи биллэн туран ахсым айаннаах, билиҥҥи олох аймалҕаннаах, Былыргылыы эттэххэ, атааннаах, мөҥүөннээх, анньыһыылаах, өтүһүүлээх. Ол онно аралдьыйбакка, көхсүгүтүгэр ханаа ыстан хаалбыт буоллаҕына, көҥү баран сүөкэнэн хааллын. Санныгытыгар араас кыһалҕа кэлэн олорсон хаалбыт буоллаҕына, ол бука барыта хотуллан түстүн. Хаҥа сылга үктэнэргэ Хаҥа кэмҥэ киирэргэ үтүө сырдык туруктаах, киэҥ көҕүстээх, холку майгылаах, бигэ тирэхтээх саха дьоно буолан, ырыаҕа этиллэрин курдук, сэргэх ыччаттаах, хатаан сынньанар киэптээх, киэлилээх, үтүө-мааны дьон буолан, балыктаахтар дуо дэтэн, мэҥэ мэҥэтэ буолан, Дьиҥ-чахчы киинэ үүнэр-сайдар үтүө туоната буолан, кэҥээн-хаҥаан, хаҥас куола тутуллан, оҕолор ыччаттар онно үөрэн-көтөн, былыргы курдук ыал-ыал аайы оҕо бөҕөтө чуопчааран, кэҥээн, сайдан истин диэн, кырдык ыраас санаабыты халайан кэбиспиппит, хайдар саҕах буолан сырдыы турдун. Үүнэр үрдүк үтүмэн буолан үөһээ диэки угуйа турдум. Ол кэмҥэ аргыый аҕайдык хайдар олох били тугу эрэ кэтэһэр курдук тыҥаан олороҕут, ону ыытан кэбиһин. Кэтэһимэн, уоскуйуҥ, холкутаҥ, дьэ уонна үрдээ үчүгэйдик ис-искититтэн иэйэн-куойан Саха дьоно буоллахпыт, Саха киһитэ оттон айылҕатынан, айылгытынан сылдьар, айылҕа оҕолоро дэнэбит. Архаспытыттан тэһииннээх айыы-хаан аймахтара, көхсүбүтүттэн көнтөстөөх күн дьоно буоламмыт, көҥүлгэ баҕалаах, көмүскэс санаалаах, сырдыкка тардыһар, сылаас тыыннаах үтүө дьон буоламмыт, өрөгөйдөөн үөһэ таххарбыт туһугар Хоҥкунас тыастаах хомуска кини дьүрүскэн тыаһыгар олорсоммут инникигит киэҥ аартык буолан арыллан истин. Кэлэр кэскилгит кэҥээтэр кэҥээн истин. Уонна дьэ бу үтүө-мааны уораҕай иһигэр аар баҕах сэргэ анньыллыбытын курдук саха дьонун бодун санаата ырыа-тойук абылаҥар уйдаран, үөһээ диэки таххан, модьураан, кэтирээн, саха дьоно бу үтүмэн үрдүккэ үөһэ таххалларын туһугар үөһэттэн кутуллар, хотоҕос курдук сыыйыллар, үтүө-мааны хомоҕой тыллар бэйэлэрэ кэлэллэрин эһиги эмиэ тутан ылаҥҥыт, нохтоллоох тойо үрэххитиэ киллэрэҥҥит, хайҕахтаах хара быаргыта кутаҥҥыт, дьоҥҥуту эһэргэҕитигэр илдьэҥҥит, кэрэ кэһии оҥостоҥҥут, дьиэҕитин-уоккутун ыһылытаҥҥыт, аал уот барахсан иннигэр алгысчыт киһи аргынньахтаан олорон амалыйан кэбиспит алгыстаах тыла аламаҕай сүрэххин арыйан, нохтоллоох тойон сүрэххин көрбүтүнэн киирэн, куккар-сүргэр кутуллан, ырыа курдук ылбаҕай тылланан, тойук курдук. Добун дорҕоонноох буолан үөһэ көтөҕүллэн истин диэн. Иччилээх тыл эттим, харгылаах аҥана хаҥардым. Ол барыта дьэ, эккин-сииҥҥин, куккун-сүргүн көрбүтүнэн киирэн, уу дьулайгынан түһэн, олоххо дьол дьолуо буолан, инникигэ тардан, Байанай баат биэрэн, уол оҕо бараххан бааттанан, эр киһи барахсан эрчимнэнэн, кыыс дьахтар бараххан сымнаан тэнийэн, алаһа дьиэни араҥаччылаан, иэримэ дьиэни иччилээн, үүнэн-сайдан иһэргит туһугар үтүө-мааны тыын кэллэҕэ буоллун диэн дьэ кэрэһилээн эттим. Аны кэм аймалхана буолан, арый даҕаны харгыс баарын халбарытан, туорай баарын туоратан, кырдык суол арылыннын диэн ааттаһан, арылы-маҥан халлаан диэки алаатаан, күн диэки көрөн, ый диэки ылбайан, үтүө-мааны тылбытын этэн, үрдүккэ көтөҕүлүннэхпит буолла. Көлөн тиһэн оһорон олох пот ойгу таһы тупсарын тугар Тойук туойан өтөн тыынан әҕэр даһылаһан аһырдах Дьэ, этиллибит тыл бука барыта эһиэхэ ананнын, дьоҥҥутугар эһэргэҕитигэр үтүө-мааны бэлэх буоллун, кэлэр сылга үүнүҥ-хайдыҥ, үтүөнү түстээн, ырдыыга эрэһилээҥ. Махтал буолуохтун. Балыктаах Балыктаах нэһилиэгэ урут-уруккаттан элбэх көхтөөх, талааннаах, ырыаһыт, үҥкүүһүт.